Salamu alaikum. Alaikum salam. Kwezi watukufu nyi muridunga pvanu, ndo ukaya o usiku wa djana, hudjiri ndrongoo hamo mraya wa Madjadju, haswa sana, ndamo mraya wa Madjadju, rimwambiani ka Madjadju inu, inu kaitsina mndru Madjadju aswili. Ça veut dire o mhumo hatru, utsiwe mndru Madjadju, utsirifanye ndrongoo djo ritabisha. Hunu ngasina sharia. Hunu hambilwa couloir de la mort. Ça veut dire wanu nde mazuki watru, ngapvo wasaya ngamdja waparisa pvanu. Djana upviri hadisi. Nda ila ya paro pvira ka ngapvo wandru wakotria maxi ho ndziani opvo handru mapesa. Ngamrongoo pvanu. Hunu nde mahala kwambilwa couloir de la mort. Heni mwanadamu utsoko yontsi, udjo uroha me couloir de la mort. Hau o mraya wa Madjadju itsoko yontsi, mana o mraya unu ni bwabwa. Hau Zilimadju hau Tsidjindaho. Handjiyo pareni. Hazingara mndru tsoko yontsi. Hambore ka nkamere ka mapesa. Ngaridjo mhukumu kideya. Ngaridjo mhukumu ye kihatru. Karina umbeha gendarmerie. Karina umbeha mahala tsoko yontsi. Uwo ndasi. Ngarienshi ndasi naye, ngarilalao ndasi naye, heni mndru tsoko yontsi, udjo uroha, halewe, kayiri yadja rambiye ka ngena besoin ya amba hindru, rimnike rana uroho pvondze, yende yafanye ndrongoo itso ndizo dje ribaliye piya. Parce que sontsi piya hunu ngasina wana, ngasina djao. Heni mndru udjo déranger mdjeni Madjadju. Heni mndru udjo fanya ndrongoo tsi ndizo ziritabisha. Karidjo mhukumu kideya. Pvanu mabundjilwa djana, kupvijiri hadisi. Ngapvo watoto wayili wali mwani mze wao, wanikwa nyama na fenese, na hari na mabawa. Watoto wapvira hata wadja sula mo mraya wa Madjadju. Ezindru izo hari nga hari, ana mitsone video. Ngapvo mndru yawaziya, yawaruma mahala, wendo mahala, we mndru harenge zindru izo hende zahe. Kwezi nyi mudunga me interview, bo Abilisi. Abilisi wo Madjadju. Abilisi si wo respecte sho sha uruni, kasha ngaro hambia urongo ndzima. Mndru yarenga karto la bawa, hau karto la nyama, hau fenese. Wo tsi ndo mraya wa Madjadju, parce que hunu sina mapesa. Si ro fanya hazi. Sisi ro djidébrouiller. Sisi kado tanga no sirikali. Sisi tsi wedzi. Abilisa, si ro respecta mo mraya wa Madjadju. Abilisa wo udjo undjiya Madjadju. Abilisa ndrongoo zahe leo zadjiri. Ikaubidi udje, mana unu si ngasina mababa hatru, ngasina mazuki watru, ngasina ye shefu wahe armée rouge. L'obligé udjo wambe bo Abilisa kapvudjiri ndrongoo fulana tel, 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 tel. Hamo mraya wa Madjadju o usiku wa juzi. Sisi risaho wandru, wafanye ze ndrongoo izo, eka ritsushinda riwahukumu, riwabaliye riwapve gendarmerie. Sha utsende warenga zwi zili, zwi ziraru, waripatsa imbwa ame zeme. Ça veut dire zililo usiku wa djana, wewe mbaba, warengwa ezindru, wewe wana nyi mwarengwa ezindru, mwaka ufanya interview usiku wa djana, kamrengwa fenese, na karto la bawa na tsidjinga watru wa Facebook. Kodjo djuwa udjiya hamo mraya wa Madjadju. Udje ka ngorambuwe mndru, wambe mndru fulani tel, tel, tel. Ezindru izo ngazidjo uroha, hau udje. Hame komiso yaho wazee watru, ezindru zaho izo ngazidjo ulipvwa. Haweka kutsushinda wadja hame komiso yahatru, ngodjo renga numéro 342 20 20, ezindru zaho ngodjo buha mndru mdzima, ngudjo ulipva rana he Facebook, udjo wambe kabala dja mana wala tsu kabala ngwambweza udjiliya. Ridjibiwa bo Arabia. Ridjibiwa izo Arabia. Sha sisi mala ritabisha bo Abilisa, ngedja kobidi uha Mohamed ndrongoo zahe leo ndo zamba. Ye video idja izilwa, kedja continuer, sisi wasa ziritabisha. Ça veut dire mi tsidja couloir de la mort. Parce que hadisi inu, kesuri bali asi wa Madjadju. Mana mndru kofanya tabia zahe leo wo tsi Madjadju. Wo ngadjo roha Madjadju. Wala kadja roha couloir de la mort. Sha uwo mdjeni, yadja fanya hadisi inu, ngetsongo kazole kuno ka Madjadju. Sisi ro aswime. Sha, sisi ngasina sharia shahatru. Heni mndru tsoko yontsi. Utswaha, hawenda hibamba ndru ya wandru ilo ndziro, andja mndru wa Madjadju ye sirikali ngedjo djuwa undjiya idje imrenge. Wala kapvatsi mdjeni udjo ula wa Madjadju, heni mndru mdjeni udjo ula wa Madjadju, hau udjo fanya ndrongoo itsoko yontsi, ngapvo commission, yabidi yende yambiye commission, warenge ze anzima zahe, kazi zadja mapesa, wandru wadjo ulipva. Sha mndru atsihe media yapvo, harongoa ka Madjadju wahimbi djao, wahimbi djao, na pvanu ngodjo kwandza uredjei. Yapvo mimi ngamrongoo, yanu nde mazuki wangu, eze ndrongoo izo zirikushe. Sisi Madjadju nusikado taka gulu rerenge wandru mapesa. Izo kazi ha Madjadju, parce que ziparo djiri, Zidjiri mo mra Madjadju izo, hari wandru wandru taka kulorenga no mapesa, yo tsi nde ze tabia zahatru. Olewa, sha sisi ngarizambao, ze ndrongoo izo eka heni mndru mwanadamu udjo zifanya mo mra Madjadju, karidjo mrenga sanction idjo ka ndziro mo mra Madjadju. Eka ngena nyumba hunu, ngaridjo ipvua zele randi zo wizo wizo. Ngamrongoo pvanu tsena, nyinyi mabosi, waheze sindanu. Ça veut dire ndanyi mabosi mwatsongeza ze ndrongoo zinu songo paswa na aibu, waheze sindanu, mzirema Madjadju, wandru warema ze sindanu, pvanu kwa mlo héroïne. Ngarimnikao na mwa 3 jours. Eka ngamdjazia o mzigo uwo. Ngarimwambiaoni, eze nyumba zahanyu izo. Ngaridjuwe mabosi walo hunu ngo wararu. Ngaridjo pvua ze nyumba zahanyu, hau ngaridjo heya mede apvo rinike sirikali ngwadjo dja wamrengeni. Nyinyi mhuza héroïne ya sindanu. Ngamumniko na mwa 3 jours, 4 jours mzie parce que mazuki watru, wasa warende wadjufumu. Izo ndrongoo izo katsuribalia. Yapvo wala famille kum, wassalamu alaikum. Eka ngapvo mndru wangu. Amani ndjema. Salam alaikum. Alaikum salam. Harumwa lizwe mwana shongwe djeleza pvanu, djeleza ndro, bien normal. Omra Madjadju si wedzi, si mapvanu. Wedzi. Sure sepe wedzi. Wakwangwele et cetera, ze midjini, miraya wadja hunu. Sa, eki hatru si wedzi, sina mapesa, si urumia. Sina mapesa. Sa rikana mkontsi wa kihatru. Kasina mkontsi. Kasukubali na ze nia zatru, ze volonté zatru, ze roho zahatru. Rihana ndrongoo. Mwidzi, ya hibayo, ya hadja, mimi na eri zangu za ulala. Sa, edjo pale dishiwa ndrongoo, habatishiwa. Sa unu mrani. Ho kweli kwadja mwidzi. Sudjifanyilia. Omra Madjadju. Siwanza. Kwadja mwidzi. Merci.